Está laqueada. Pero así se va a ir, mi don, porque pues ya no hay de otra. Se quedó el maíz aquí tirado. ¿De usted? No, un poquito nomás, sí, un poquitito. ¿Cómo dice? ¿Cómo está mi maíz? Bien, mira. Ahí discúlpeme por la espera. Accidentes pasan. Sí, dice que se le salió la flecha, ¿verdad? Ahí está tirada, ahí está colgando. Emergencia, pues. Oh, sí, está bien tirada. Ok, vamos a subirla de una vez. Le voy a poner un bloque nomás por si acaso. Ya está. ¿El freno? Como que se trabó la web porque no está quitando. Pues no se tiró todo el aceite porque Sí, pues ya se tiró casi. allí, pero nunca. Está bien laqueada. Un poquito más. Ahí mero. Ahí va. Yo le ayudo aquí para que no se caiga. Hay que bajar la llave pegada. Sí, ahí con cuidado, ahí con cuidado. Ya está. Como quiera. Con cuidado, con cuidado. Ahí está. Ya que quieras que me ponga, no tiene mucho que me cambió todo el eje. I called Jose. He's taking the truck right now to your place. Ok, ya saben. Ahí lo mismo igual. Ahí te paga ya yo le pago todo completo. Ya está mi hermano. Dele, se Gracias. cuida, órale.